Yang dewek hormati para tokoh agama, para asatid, para tokoh masyarakat, dane kepala desa Langko, dane-dane para kadus yang sempat hadir, para penglingsir, para sesepuh, nini, mami, sanak bija, singkatnya hadirin hadirat pengantar jenazah rahimakumullah. Meskipun dalam suasana duka, silaq ngiring bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icani tiang pelungguh sami nikmat sehat, nikmat sempat, wabil khusus nikmat iman dan Islam, sehingga pada kesempatan mangkin niki tiang pelungguh sami polih rauh di tempat niki, di pemakaman niki dalam rangka mengantarkan jenazah almarhumah ibunda kami, Bai Asmin, ke tempat peristirahatan terakhir. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami eleq awal sampai akhir tercatat sebagai amal ibadah yang akan memperberat timbangan kebaikan tiang pelungguh sami kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya, tak lupa kita haturkan salawat dan salam ke junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmat bagi alam semesta. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk golongan umatnya yang akan mendapatkan syafaat beliau kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat pengantar jenazah rahimakumullah. Mengawali kata-kata takziah niki, silaq ngiring sareng-sareng baosin kalimat istirja' telu kali, nggih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalimat niki sebagai pengingat bagi tiang pelungguh sami, wabil khusus dan selapuq keluarga saq tebilin, nggih, bahwasanya selapuq manusia leq bawon dunia niki adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq manusia leq bawon dunia niki pastin yaq kembali, pastin yaq tegadingan umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari tiang pelungguh sami leq dunia niki hanya sementara, nenten kekal abadi, laguq hanya sementara. Jari maraq malem, nggih, berembe-rembe kebelon malem niki pastin yaq dateng ke jelo. Jari berembe-rembe kebelo umur tiang pelungguh sami, nggih, yaq 50, yaq 40 atau 90, 100 karo belah, ande naraq, nggih, pastin yaq tedait isiq sareng kematian niki. Kullu nafsin dzaiqatul maut, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap yang bernyawa, sai-sai bedoe nyawe, nggih, pastin yaq rasaq sareng kematian niki. Termasuk juga hewan, selapuq, selapuq. Bahkan seluruhnya akan hancur kecuali zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Segala sesuatu akan hancur kecuali zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala atau kecuali kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nike, kejadian mangkin niki, peristiwa niki merupakan sunnatullah, takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibunda kami almarhumah Bai Asmin niki mangkinlah waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq teparan ajal, nggih, waktu yang ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq tiang pelungguh sami niki araq ajal, nggih, araq waktu, batas waktu. Lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta. Milik Allah Subhanahu wa Ta'ala apa yang Ia ambil, Niki pengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "وله ما أعطى," dan milik Allah Subhanahu wa taala apa yang Ia berikan. Termasuk ragen tiang pelungguh sami, harta benda, selapuq niki kemewahan, kesenangan dunia niki milik Allah Subhanahu wa taala. "وكل عنده بأجل مسمى," dan segala sesuatu ada batas akhir waktunya. Nggih. Selapuq araq batas akhir. Manusia, hewan, nggih, tumbuh-tumbuhan, araq doang batas waktu selapuq niki, termasuk dunia, nggih, bumi niki. Selapuq naraq waktu. Niki yang disebut dengan ajal. Oleh sebab nika almarhumah ibunda kami niki, nikilah waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab nika, bagi tiang pelungguh sami, wabil khusus selapuq keluarga tiang pelungguh sami, selapuq keluarga saq tebilin, nggih. Jadi silaq ngiring bersabar menghadapi musibah niki. Saq aran musibah nggih luar biasa. Apalagi musibah niki luar biasa sedih tiang pelungguh sami karena salah satu anggota keluarga tercinta tiang pelungguh sami terpanggil side-side Allah Subhanahu wa taala. Laguq nikilah suatu kepastian, nggih, niki takdir Allah. Jadi silaq ngiring ikhlasan kepergian almarhumah kegentiang niki. Silaq ngiring sabar, nggih, reda terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Tiang pelungguh sami juga pasti akan menyusul beliau. Insya Allah, mudah-mudahan saq lemaq eraq di jelo kiamat, tiang pelungguh sami tepedait kance selapuq keluarga sampun ninggal dunia. Hadirin hadirat pengantar jenazah rahimakumullah. Apalagi almarhumah niki luar biasa dengan solah. Tiang sendiri menyaksikan beliau niki dengan saq bagus, luar biasa. Dan tiang pelungguh sami juga silaq napi ruen amalan beliau niki sangat luar biasa. Saq pertama, beliau niki dengan saq santer sabar. Tican penyakit luar biasa laguq sabar. Sabar jaga sida Allah Subhanahu wa taala. Berembe tanden sabar, nggih? Lamun tican penyakit, ndeq cara lupaq jaga sida Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ie to sing rapet jaga sida Allah Subhanahu wa taala. Niki tanden dengan sabar. Laguq lamun tande dengan ndeq sabar, demen tican penyakit ngeluh, nggih, angkaq jaq ican kemaraq meni, niki berarti ndeq cara sabar dengan. Laguq sebenar penyakit niki juga merupakan rahmat Allah Subhanahu wa taala, ie jari sebab dosa-dosa tiang pelungguh sami teampuni side-side Allah Subhanahu wa taala. Nenten maraq penyakit almarhumah, nggih. Nyerang te, napi aran, nyerang tetunjuk isiq dui doang niki, ie jari sebab dosa tiang pelungguh sami terhapus, apalagi maraq penyakit beliau niki lumayan berat, nggih. Nah, jadi insya Allah berkat niki, berkat kesabaran beliau niki luar biasa. Almarhumah yang teampuni segala dosa-dosa. Nah, niki tande saq kedue, almarhumah niki ie sabar menghadapi musibah penyakit niki, nggih. Ndeq cara lupaq jaga sida Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sembahyang lime waktu niki tetep gawe. Sampai jelon saq meninggal sempat gawe sembahyang niki, sembahyang Zuhur tayamum beliau. Dengan kondisi yang sangat luar biasa, nggih. Nah, nikilah jadi pelajaran tipaq tiang pelungguh sami. Saq aran sembahyang niki fardu ain, nggih, wajib tegawe siq selapuq manusia niki, selapuq umat Islam. Wajib tegawe. Jadi nenten araq alasan, nenten maraq puase, lamun sakit kanggo ndeq puase lemaq tegentiq. Laguq lamun sembahyang niki ndeq bau tegentiq. Nggih. Jadi andet ndeq tao nganjeng, nggih, tao melinggih, ya. Andet ndeq bau melinggih, bau berbaring menghadap kiblat, jek kanan, ya. Andet ndeq bau berbaring niki, napi aran, telentang, nggih. Niki baun masih tindoq model, ya, mesare. Andet misal kadu pampers, nggih, masih najis laguq susah nyaq tebukaq segala macam, masih bau tayamum niki. Jadi, seberembe ruang kemampuan tiang pelungguh sami, andet ndeq tao kembe-kembe, sekedar saq sadar doang. Bener-bener angen, ya. Andet ndeq tao kembe. Nikilah kemudahan daripada Islam. Jadi, sareng sembahyang niki ndeq kanggo tebilin, ie saq inget dalem siq almarhumah ibunda kami niki. Jadi, ndeq cara bilin sembahyang lime waktu dakaq saq kondisi maraq nike. Niki tanda beliau niki dengan sabar-sabar. Terus zikir luar biasa. Biasa lamun sehat ratusan lebih cara berzikir hingga sembahyang. Laguq iya bahasa dengan tiang jangoq tuit makin jatuhan enggak, 24, 25 tentang tahu zikir. Masya Allah, luar biasa. Almarhumah niki sangat luar biasa. Niki amalan beliau sangat luar biasa. Saq kedua, beliau niki mengamalkan sedekah subuh. Nggih. Nah, ingat tiang, beliau niki mengamalkan sedekah subuh. Bilang jelon bersedekah niki. Bersedekah pertama tama ajak napi aran amplop jaga atau araq kotak amal leq gedeng niki bilang jelo. Bilang jelo, bilang subuh bersedekah. Ini 10.000 tentang tama, ini 5.000 bahasa dia. Ngatong jak masjid, ngatong jak musala, terus tatong jak yatim piatu. Napi inspirasin beliau niki? Sebab beliau niki sempat pirengan Ustaz Ali Jaber tentang sedekah subuh. Langsung amalan isiq beliau niki luar biasa. Sedekah subuh niki luar biasa. Insya Allah sedekah niki ndeq jadi dengan saq mauq nggih. Laguq jadi beliau. Tidak hanya jadi dengan saq mauq sedekah niki, laguq nikilah bekal beliau menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatba'ul mayyita thalathatun, yang mengikuti mayit itu ada tiga, nggih. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Napi saq telu niki? Saq pertama keluarga, selapuq keluarga milu ojok pemakaman. Saq kedua maluhu, harta benda, nggih. Harta benda, naraq tipah, naraq segala payung dan sebagainya. Araq ane beli mobil-mobil, ane beli motor-motor, nggih. Niki. Ye saq milu beratong. Saq ketelu napi? Amaluhu. Saq ketelu adalah amalnya. Nah, niki saq dua, fayarji'u tsnani. Maka kembali yang dua itu, napi saq kembali? Keluarga kance harta benda. Saq mero, saq iring beliau di dalam kubur niki adalah amaluhu, yaitu amalnya. Insya Allah beliau niki lamun amalan jaq luar biasa. Nah, insya Allah bekal beliau niki sangat luar biasa lueq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat pengantar jenazah rahimakumullah. Jadi sekali lagi kepada keluarga yang ditinggalke selapuq, termasuk dewek pribadi sangat merasa kehilangan atas kepergian beliau niki, laguq nikilah musibah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tiang pelungguh sami selapuq pasti ciaq dait musibah saq aran kematian niki. Jadi silaq ngiring bersabar, ikhlasan nggih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane teitung kebaikan beliau niki badeq begaq ngoneq dan cerita niki, laguq sampun niki sebagai contoh dan sebagai pelajaran bagi tiang pelungguh sami saq masih irup leq bawon dunia, masih naraq waktu kerisaq diriq tiang pelungguh sami, masih araq waktu tiang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbaiki amal ibadah tiang pelungguh sami, mesti dateng ngiring bilin napi saq ruan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.